Meteorología pronostica para hoy un ambiente estable debido a los efectos de un sistema anticiclónico que incide sobre nuestra área. Este sistema limitará las concentraciones nubosas sobre el país y aportará una masa de aire más seca y estable, mientras que el viento del este-noreste podría transportar nubes dispersas hacia nuestro territorio con algunos chubascos débiles disgregados sobre las regiones norte, noreste y la Cordillera Central. Las temperaturas continuarán agradables durante la noche y primeras horas de la mañana, principalmente en zonas de montañas y valles del Cibao. Mañana sábado predominará un cielo bastante soleado con algunas nubes dispersas y escasas lluvias. Hasta aquí el informe del tiempo.